Marcus Claudius consul Galix ex provincia exactis histricum bellum moliri coepit literis ad senatum missis, ut sibi in histriam traducere legiones diceret. Concilium de histrico bello cum haberet consul, ali gerendum ex templo antequam contrahere copias hostes possent, ali consulendum prius senatum censebant. Paucis ante diebus Junius malisque oppidum nesactium, quoque principes histrorum et regulus ipse aepulo, summa vio pugnare che operant. Cuius capti tumultum ubi expavido, clamore fugientium accepit rex. Traiecit feropectus, ne vivus caperetur, ceteri capti autochisi. Dua deinde oppida, mutila et favelia, vi capta et deleta. Traida ut in gente inopi, spe maior fuit, et omnis militibus concessa est. Oppida histria civium Romanorum agida, parentium colonia pola qua nunc pietas Iulia, quandum a colchis condita, mox oppidum nesactium et, nunc finis Italia fluvius Arsia. Iuxta histrorum agrum Chisa, polariae et absirdides graes dictae, a fratre Medeae ibi interfecta.